Ai ni kau ni di. Kalum si tina, kapi ki tina, tuna mak tina, father tak tuang the twna ning bammei guay banza thau si. Thau kumhmei now kau lak ge twna bammei guay ni nai ni. Banza thaumei guay tei thuan akhou nangniw zanc ti thu father tai khang de. Sisters guay lwn howna, nganv makna mi zi lung khwang the twna ning bammei ni nai gay ni, tuna guay. Nai puni, salou o, niau, ai nin thiam nu puni thay mak ge. Chabuan sw kazaeng khou ruina, lat hei tina, kathu hei, nrou swmei puni thay mak khe de. Nu pung de ni. There are our brothers and sisters who cannot understand English too. I know the language like Manipuri, Hindi, of course, Rongmei, English. Apart from that, I'm very sorry. Ruangmei lat thay makmei guay khang, talk luai rap khou, PDF English khou atuang talk prepare swloumei three pages. I will transfer to you, okay, forward to you all. And you can use it for your lifetime. Those who do not understand my talk can refer it and read through after the conference. Kahow di khou ni. Introduction khou minute 5 ta kan the. Kaganv tei kakchuilou o. Lala chief guest ruina khwang 1 minute 30 ra kan e. Guest of honour ruina minute 45 ra puni. Nu thi ni. Okay, nchu sini kadunna kinglou thu de. Ravguangc rui maanseina ta kalun luina damclou the. Khouringh khou now ta kalun luina damclou dei. Damclou mak ge. Ntaw ai ding bammei hei Ravguangc lun kahak the. Dungc bammei guay ni Ravguangc lun kahak, Ravguangc mangui phungmei lun the. Heikum timei theilayna, Ravguangc rui kalun luina damcloumei ti hei, nzianmei rui lamhianna sang the, nzianmei rui hianna nai timei theilayna, maanseina hei kapam maekna bam nuh mak ge twna Ravguangc ruina kaikhun kasiam khang ntumei nganvmei damclou khwan the. What is marriage in the Catholic Church? Atuang topic khou tei nangniw how the, the sacramental marriage twna how the. Catholic Church khou now kau now lamei, kaikhun kasiamhmei hei tabui cho, tu nganv kariumei hei tabui cho, twmei aniu ruina asei hei takminna, kakhanminna nking puni the. Catechism of the Catholic Church, CCC twna short form khou kaw the. Number 1055, paragraph 1 khou tei zauc tho. Marriage hei tabui cho tw thei, a covenant by which a man and a woman establish between themselves a partnership of the whole life and which is ordered by its nature to the good of the spouses and the procreation and education of offspring, and has been raised by Christ the Lord to the dignity of a sacrament between the baptized. Now swanmei, tumei, nganvmei, kariumei kiu tabui cho tw thei, it is between a man and a woman. See the language. It is not between any man and any woman, no. It is not between men and women, no. It is between a man and a woman. Tumei khat, nganvmei khat. Tiki, meipui kandih khou thu, niw rui thay the. Marriage means between many women and between many men. One is not enough. I'm not satisfied with one. That is not a marriage. That is not a marriage. That is not a love. That is lust. Tumei khat, gaanvmei khat, tu pi ta de. Tumei kanei, gaanvmei khat, gaanvmei kanei, tumei khat tu tuang mak ge. Mei tei aniu ruina gan ta chuyna talou khou, mei kiu tabui, tabui sw khang. In short, in summary, marriage, one man, one woman. It is a covenant. Covenant, latryan. Latryan de. Swmana wedding mei. It is not only a wedding. It is a covenant. It is a partnership for whole life. Panty nai san, thei mak san, theimei rui tii tam mak san, lungc kariu khang. Not for 50 days and another 50 days this side, another 1 year, another side, with another man, another woman. No, it is for whole life partnership till death separates. Good of the spouses. Good of the spouses. Language ta zauc tu English thay mak rui na ni. Ngaw le gaanv pian numei tuang, khat le khat khang tii karimei tuang, nzianmei, pum khiak numei, ganv nei ganv khatna swmei. If that is not there, if marriage is only for purpose of business, only for money sake, hei ta mak khe. Anow kaw ni the, heipui ta lungc gaymei, zaeng khou rui akai gaymei pung the na now kawmei. No, but now kawmei thu, nang rui nang pum ti khang, tumei rui kapum ti khang, gaymei rui kapum khiak khang, khiakna khatna pum khatna sw khang, for the good of the spouses. In short, it is also for sexual satisfaction. That is called unitative or unitive, unitive. Nani kaw e English la khou rui. Procreation and education of children. Procreative. Na nai lana, ngana nai lana, kasiam karuai lana, school tiku lana, mahei masing khou nsam thau lana, nsum zimei, ravchap khou samdin ngam thau lana, kapou kapey kapui kapu, gandaw gansu gandai chakhwang sw thaymei na, Christianmei na gaymei makuat thau khang now kaw tuang the. Honeymoon khang na now kaw tuang mak khe, mi tuang mak khe. Khammei khou, marriage is raised by Christ to the dignity of a sacrament. Khrista kamei kahak ruina tiiloumei, nthanmei, ntheiloumei, Ravguangc ramzian, Ravguangc tuang lungning tintheiloumei ta lianloumei. It's a sacrament which no one on earth can dissolve. Mei the marriage, aniu tuang Catholicmei tuang sacramental marriage sam ka hei ta the. Heikumna marriage khou hei tabui nai cho? It is a permanent and long life union. Openness to growth in love and understanding. Panty nai san, theimei rui tii tam mak san, khat le khat tanzianna lungc bam khang tu tuang the, guang kariumei hei. Phone khou na ramei the, mi mak khou, now kaw mak khou na, I love you, how are you, I miss you so much. Ai ni kum, ai ni kumlou kani de. Hei khou tu guang dungc makmei mak ge, ai azaeng gay e. Baptistmei lu ta kumlouna ai neihla hak the. Karamh zanc nu salou zi the, karamhmei guay ata niw kagit puna ni. Openness to growth in love and understanding. Ganv khat ruina kakhou kakhan bammei, ning bammei, kadukna sani sapat makmei ta sapat khang now le gaanv sw tu tho. Ganv khat rui ryanramei ganv khou gan talou khang, Ganv khat rui zangsimei ganv khou giantalou khang khat le khat ta nzianmei lungning kaikham lan duak lana lung khang tu tuang de. And khammei khou, committed to generous and responsible parenthood ai sa kai ngam de the. Ai December khou tei nam nam ni tatlou e, Oinamlong ni the, New Chingkau khou ni tatlou the, Nungba area khou thumna tatlou the, kumna ai sa bam tuang e. Responsible parenthood. Puipu rui na guay ta kasiam nimei hei tabui cho, kaniw thau hei tu khou ai pri mei repetitions nganvsa khang thu chuliang kanei kathumh bam ni nu the. Tiki asei chu makmei guay khatni salou da ni e. Nowpu sw mak khou thu, nzianmei hei padik thine. Zianpui, zianpu, kazanc sin phuak kalai ngam lana ni, nickname tei tii lana ni, phone number khou save swloumei zanc sin, sweetheart, one, two, three, khatna mei, one, two, three. Kumlou nganv la tiki, anei ni, anei ni tw nganv la ni, kana puan pat dara khou thu, my duty, you, gaanvmei guay thi de, now ta ni, na ni tinau, phey ni tisau, napganv ni tisuang, dui ni tizu, nang thu tabui sw bam tuang, tabui sw tuang, pu guay guang bam the, kuaklou o, salou puni, athau luai the. Nang thau thu tabui ganv khou na de. Ganv guay ta sa thu ta. Nang ra na kakhan thu. Tumei guay ram ryanra ta ni thaylou o. Heikumna, na puan patlou the. Kana pui, kana pu hei, alauna khou thu nzian hakna, as, puan kari lana pang lana tu the. Dai thau the, sasi thau the, naughtiness has increased, became a robber, theft, failed in class 10, class 12, matric fail. Now, the husband will point at the wife, "Your son has failed." Mother will say, "Your daughter has failed." But when it comes to jubilation, joy, the son or daughter achieve something, ni, gaymei tuang, zauc kawmei tuang phuan na thu, as, anei na, anei na ram sui sui ni, anei na ram sui ni, ram suai guang ta thu, nang na, meic zak ma. Puan pat mak thu, nai, nai na pam la ki, puan pat tang nang na, nang na tu bam thu. Piluanmei tu English khou sa tu, no shame or what? Chabuan guay le, tau hei thukmei kai dat puni the. Karak da khou kumna nuiloumei ni gay, zipni bam ta howna ni. Two essential properties of Christian marriage by reason of the sacrament. Now swan, now sa khang kage nai liangmei, maru ai liangmei tuang tools kanei. Kage maru ai liangmei kanei ke tabui cho. Tui thei, unity and indissolubility. Canon Law 1056 khou ta zauc tho. Ganvmei rui lungchamna, ai nang now sw ni the, ai nang gaanv sw ni the, twmei mak ge thei, now sw nuh mak ge. Akhatni, ganv khatna rui sini, Ravguangc rui, sam, sui kariulou kummei, bang kariulou kummei tei, riak, rigan da nuh mak khe, swmaan da nuh mak khe twmei tuang. Ntam dat lak khe twmei tuang kanei latryan sw kaimei thei, now swan nuh mak ge. Kum tu thu, tabui pat puni tha, there has to be a matrimonial consent. Matrimonial consent. Hei tei tabui rui sw khang, kinglou o, English la khou pat palou puni. The consent of the parties. Parties samei ke BJP, Congress tamei de. Tumei ka, nganvmei len tumei de, two parties. Legitimately manifested between persons qualified by law makes marriage No human power is able to supply this consent. Ganv khatna rui sini, nang ta, nang meicpu ta kaw thu, nang meicpui ta kaw thu, nang meicpu kai guang thu twna, namphu, nang ta mei ta kaw khang latryan sw thu twna, force sw nuh mak ge, sw ngam mak ge. It is the act of the will. Alungning khou, ai rui swnmei khou, ai rui meicpui ta kaw ni the, kalun si bam ni, kamu, tabui chu, kang kiu kiu bam ni, kalun gay bam ni, meicpui ta ai kaw ni the twna nang lungning khou ning patmei tei, khatni ntumei rui meicpu hei kalun si bam sini akhang hei di the, kandih khou gay liangmei twna kamei ruina kalungning khou karana rui sa khang de. Ganv khatna rui sin mei ta kaw thu, meicpui ta kaw thu, meicpu kai guang thu twna, nobody can force you to make a consent or agreement. It is the act of the will by which a man and a woman, see, a man and a woman mutually give and accept each other through an irrevocable covenant in order to establish marriage. Kanei ruina lungcham lana, mguay, nang hei anow sw ni di the, ai hei nang gaanv sw ni di the twmei kanei lungning khou rui, kanei chwn khou rui pat mak ge thei, now suan nuh mak ge. Kummei tei thu, pat dat pun the, mei kunai tei thu, right to marry, right to marry. Now kaw khang, who has got the right to marry? Fathers guay cho? Parish priest? He has the right to get married or not? Yes. Sisters? Yes. But according to canon law, Catholic, according to the church teaching, all persons who are not prohibited by law can contract marriage. Hei kiu law ruina khat sini dingkhammei tuang makmei pu pui ka thow cho tui thei, akai Catholicmei khang thu si canonical age nai pun the. Canonical age, tingkum. Catholic Church khou, canon law khou swna thu, ntumei guay khang 14 years, nkum ruh padeih tang makmei twna mi nuh mak ge. Nganvmei guay khang 16 years below nuh mak ge twna rey khou canon law khou tu kumna hylou tuang e. India khou rui, civil law India khou rui, what is the age? Legal age? 18 for girls and 21 for boys. Tiki taw thu, tingkum ruh kanei kathumh pak ni the, aneina kaw nimei ni nai gay the. Tingkum ruh panguh daw pak ni the, kamuang hiu khui hei Charlie Chaplin kumlouna takaimei ta pouna ni kaw nuh the. Aram thu tuang pari khat nai, kara pei gang khat rui tarai guang khou, nganv pulouna khat thu ta guang tun the, guang rap khou, Abungna, nang se thowna ding cho? Kapu zanc swna, hei na sw de pei tiki, alei nganv hei di bam tha, nang ta alei nganv hei di bam tha, charin ding e, dai ding e, dai ding e tw. Kanow kaw the tiki, alei mei di namei na kiu. Taw ganv thu, hei ta the. Chabuan guay rui chwn bammei kiu tabui cho? Taw tuang lala chief guest rui ra kai kan the. Kamei mention sw mumei khatna nai. We are living not in postmodernism, nothing. We are living in transhumanism. Kamei hei tuang lat tei, kamei explanation guay tu kiu de tiki, transhumanism. We are in transhumanism. Robot ruina tabui swna maansei khang suang heina artificial intelligence hei zu sa kai kam tei. We are in the age of not technology or what to say, modern, postmodernism. It's all over. Luai ngam the. We are in transhumanism. Means we are now afraid of our creation. Nang rui ai rui kasiam patloumei, taanc patloumei ta pingna lungmei zuk the taw hei. Our creation is ruling us. Our creation has been taken over. Transhumanism, beyond meta-human. Kumna ntaw ganv hei zauc thu, youth guay, chabuan guay ta sauriu ramei ganv khou, where are you going? Or where do you want to go? Today, let us go for outing, or let us go for some picnic or sightseeing and all. Than tiu. Tabui ta ni bo, where shall we go? Wherever. Wherever. Ta the, hotel kha khou dungc gay de the. What shall we eat? Tabui tu khou tu. Whatever. Whatever. Hey, then may I ask you, who is your boyfriend or girlfriend? Whoever. This is the age. This is the age. Who is your boyfriend or girlfriend? Whoever. Taw guang bammei guay ne. Katuang boyfriend, girlfriend makmei daban bammei khou si. Phuna ni, network gay gay thu zaucna number la tu bammei azu how e. Kla la ganai thum ta nim phang e si. Nangniw ta zauc thu la, kaniw zanc thu thay mak khe. Karam zanc ni thay mak. Kalun thu khang suang ni gay thuy mak kum di. Gay the, kum ta thu, marriage, Catholic marriage khou, if one party is a Catholic and if another person is a non-Catholic, what should we do? Ganv khat rui Catholic mei, tumei bam ning, ganv bam ning, ganv khat, one of the parties, ganv khat rui Catholic, ganv khat rui Baptist tu the, tabui sw khang tha. Sei dau Catholic mei ganv guay mi ngam the. Catholic mei ganv guay mi ngam the. Mi mei na makna, kara pei kai ngam the. Catholic mei ganv mi mei guay zanc akhou list nai kaniw ta nu the thuan dau. Itanagar Diocese khou Father tisw da khang man na. Catholic mei ganv guay, nangniw guay hui. Catholic mei twna guay how gaymei makna sw nu. Hei zu bam khou kiu. Twna thiam thaymei nai da khou number ti guang o. Ai thiamlou puni. Twna guay tian ganv guay ta zauzianlou ding o. How si ra ra sin, very nice twlou ding o. Kummei thei ni ganv sa thu, miksian zauzing zauzing karu bammei sin nai gay thin si. Lipstick sin ganv guay ni thut khou the. Ganv khat pu kiu lipstick tei nang kam bam tu ni. Hei, bai tabui dui tiki. Nothing, man. Nothing, bro. Kumna nai gay thi de. Ganvmei guay tian. Twna guay zanc si hei bammei ni zu nai gay de. Ganv sak thu. Thuan dau, mei conference luai rap. Pak ta khang twna ready sw bammei ni zu nai the. Kapuan karai extra la ngang na hei conference tana kakai tang da manga chang kui u tana mei ni ning bammei ni azu nai the. Katum ni de se dau nau zai pakmei ganv mei. Guang nang khu ru na swnu ngong di ram e. Zau tho. Kummei de thu Catholic mei, even if only one party is a Catholic, the marriage is governed not only by divine law. Nang rui na Catholic mei ganv khat, pu khat sw lana, pui khat sw lana, now kau ni the, Catholic mei makmei ta, non-Catholic ta tu thei. Nang Catholic mei sw bi thei layna, nang rui kau nimei pui, nang rui guang nimei pu, ravchap baihmei bam sini. You are bound by the law of the church. Catholic tuang law, ecclesiastical law, you are bound by it. Process ta kaimei the nuh mak ge. Nang ning swna pak ta nuh mak ge. Nang ning swna now suan nuh mak ge. Catholic mei twna pui rui, ravchap baihmei ke guang ni the twna, holy marriage suan lana kui hei, hei di the twna, tabui cho, ni, mei khang suang sin, daimei, men ritmei, mei zai tei, ganv nai ganv thum lana kat bau lana ni, kei ta, ta sin ta thay mana khou. No, nuhmei ta. Nang tuang, phuamling khou, nang rui, guang nuhmei, tat nuhmei tuang, parish priest khou, amu khou. Faith instruction la nina di. Nganvmei guay tian, mei tei kum mak khou rui the, mi ta bammei kiu. Aram niw ching kau twmei guang bam bo. Arammei ni mimei gay hak ti tu e ni, ai ta tang lana na kha nu. Nang rammei ta sak silou zina the, zauc tangui le, ahui zanc ti tulouna. Ecclesiastical law, sam ecclesiastical law, phuamling rui tiilou bammei tuang, kariak, tat gut nimei tuang, canon. Hei ti hei ecclesiastical law tu the. Competent authority, Pope, local bishop, parish priest, and follows. Then what is divine law? Divine law thu tabui? Ravguangc rui divine law. What was the first divine law for this marriage? Genesis 1:27. Genesis 1:27. Mi mbaanv kandih khou love song swan rey liangmei Adam the. Nzian ngam mak ge. Gayran lung mak ge. Adam. Karana kazaeng sina. Ram kakana Ravguangc rui damclou tut twna nang kaipouc sw thu de Adam le twna sila si. Kazaeng sina bam khwan e. Tiki kapam khang ntumei akhat damclouna Ravguangc rui suina tiilou rapmei ganv khou tei Adam rui kumna sa kum bo, reyliangmei love song, the first love song Adam rui swan kan the. At last, bones of my bones and flesh of my flesh. Ntaw thu, arau khou rui kasiam patmei arau, azanc khou rui kasiam patmei azanc, atei khou rui kasiamloumei atei. The first love song was sang or sung by Adam. Ntaw ganv thung, tabui love song ram swan cho, kawguang kariulou rap, lou thuan thau rap khou nganvmeipu ruina, kanow lun how the. Alas! Luai the, tabui sa khan dang tha tei mo. Luai the. Another headache for the day. All radio, All India Radio. Luai the. Tumei ni, kaganv tei how khou tabui lat swan e. What is this creature? Chi, taw ganv thu ei thi. Adam lu ta swan kaluailou da gay khou. The divine law, what God has joined together, let man or man not separate. Divine law, Ravguangc rui tiiloumei, it binds everyone, maansei kaguayna ta, baptized or non-baptized, Muslim or Hindu, Baptist or non-Christians, Catholic, divine law of marriage is bound by He Himself, the giver of life. It applies to all marriages, not only for Christians, not only for Catholics, for all humankind, every one of us. Meic guayna khang, nowna kawmei tuang thu, Ravguangc rui chwnmei katuang lungning, God, mind of God di the. Kaidari khou, kumei thu tu, what about non-Catholics? If both the parties are non-Catholics, tumei ni Catholic mei mak, nganvmei ni Catholic mei mak, tui the tabui thiak khou now swan khang. They are all not bound by canon law of the church. They are free to do as they like. Let the church decide. Katuang katuang phuamling khou rui, katuang katuang pastors rui, reverend rui, kasiamloumei ta tak kani tho, nang thau, athau, ui kui ha, Catholic Church tuang norms ta kai dang mak khe, if both the parties are not Catholics, non-Catholics. Tiki, if one of them, one of the parties is a Catholic, you are bound by the law of the church. Non-Catholics, let them decide for themselves. Help them. Nkhalou tiu, siamruai swlou tiu. Then, what are the types of marriage? Now kawmei hei, now lamei hei, phuamling khou thu, khatni niw rui thaylou thu daban kazay gay na nai e. Reymei khou natural bond. Hei ta ai saloumei tei the, natural bond. It is bound by divine law. including marriage of the Jews, Hindus, Muslims, Sikh, any natural bond, the natural marriage. Hindu mei ni now kaw nuh mak ding e. Kaniw na gay chui, Bihari mei guay kalou ni, gou na zu puan pat padik. Ku now kaw nuhmei tuang nai bo, mak ge. They have the right, kaniw khang Ravguangc rui tiiloumei natural bond. Kaikhun puan khang nai di. Aniu khang thu tabui sacramental marriage, sacramental bond. Two baptized Christians. When two baptized Christians get married, it becomes sacrament, sacramental bond. Catholic sacramental bond, married according to the norms, canonical form. Canonical form kiu tabui cho? Canonical form hei local ordinary twmei thu bishop tei re. Canonical form samei khou tabui ta cho tu the, phuamling ruina mei mak the now suan nuh mak ge. Mei kazauhmei the, if one of them is, or one, yeah, among of the form is missing, if defect is there, marriage is invalid. Invalid marriage. Canonical form ke tabui cho tu the, bishop kamei ruina kaling thu, hei ta canon law swna thu kamei ruina kapi the. Tiki thu parish priest ni nai the. Or parish priest nangmei the, katuang delegate priest, deacon ni now suan han tiilou nuh e. Mei ta official witness of the church. Kaneimei thu two witnesses. Canonical form khou kathumh nai de, amu khat, two witnesses and the ministers. Minister samei khou nowpou nowpey de the. Now suanloumeipu father ti hei minister kawmei, Catholic mei thu. Minister is the couples themselves. Amu ta thang official witness. Nowpou nowpey, official witness, two witnesses. Gaanv pangu e thei now suan nuh the. Guay daw mak si now suan nuh the. Guak zan tu mak si now suan nuh the. Decoration sw mak si now suan nuh de. Hei khou ping bammei guay thau cho. Akai guay mak ki twna now suan zi e twna zay pakna ta bammei guay kiu. Hei di nchumei tingsei khou now zay pakna duplou pi bam si makna ta bammei guay lun tu. Kai bang thang si ryanra nu. Now zay pakmei thu syan kai rau thena thau rui salou bo. Thau rui dinclou bo. Now zay pakmei syan kai gay sui the. Now zay pakmei syan kai gay sui the. Nang nai pak tamei tuang expense ni nai pun the. Bus khou tat the bus. Gari hire tat the hire sw tat. Kai bang khou gut tat. Nap tu se mei zak pe khe sw. Mei zak mak na sw zay guang tuang. Kum ning the ni. Thuan daw, nowpou ang ta dat pun the. Nowpou ang tamei guay khang tei, kaikhun ruina syan di kai dat pun the. Se se gari bara khang na se, sengkui khou, so zang ta khang na se, sa zang na se, tiiloumei tei, tabui cha zang bo aniu nowpoumei guay. Se, kathiak kathiak so zang dat pun the. Hei tei zang be re lana now guang pou dat pun the. Ntumei kai lungphuam dat pun the. Guak khamuk dat pun the. Lat sa sui mak ki, kakai ta chap chan sw puni. Kapui tei na, tu na pui ka. Sw tu, kapu ta ni. Guang dat, guay daw dat. Puat kasiam dat pun the. Truck hire sw dat pun the. Syan hei zu kai nan ting ting lana, now zay pa mak khou syan kai mak dai. Holy marriage thu, siki zing kai mak si nu de. Amu dang khou guang thu, nang tuang witness ganai phungc guang thu, nang kaina pu nai guang thu si, suanlou thu. Sambat, ring khou nang bang khou sui khou khana, adi ryanrana sw nu, father hu khou. Kalam kazi makmei ring thu run ta bam gay ni. Mei zak mak na cho. Now suan nu, holy marriage. Dula nung khungsang khou now suan pak ni. Ai, guay nang lung khou, ngang na ma swn na, khungsang khou ni ngang dat. Mpeyna kha, meic zaeng gaymei tuang nai na. Galau ganv nai ruina mei tuang kasak patna, nthanmei taanv Ravguangc hu khou, nchumh zihmei tuang sakhi swna, kaikhun pan e twmei hei adih gay mak na cho. Nkamv beyna, now zaymei thu kaihow tuang the. Gaymei guay na twmei, tumei guay ne. Zay pak ta khang thiam sini. Tu tiu. Ta khuni tu, tu riu. Ta khuni tu, ta zi e, tu. Tiki kan sa rui na ni, akhou sa e, tumei guay rui tena. Kamei rui ta khun na di ki. Alai. Khang thau u. Tau mei guay luai the, kum khou. Now swan nuh mak khang, tabui rui na, phuamling rui na, karakloumei, dincloumei nai bo. Now swan gut nuh mak khang, thanmei matrimony ta gut nuh mak khang, tabui tuang phuamling khou impediments na kau e. Tau, ban pa lana, meipui, meipu hei, now swan puni the thow kummei, complain naimei nai thei kumna guanglou o, parish priest daeng khou guang, ai hapta lung khou kumlou ra mo twna. Niw chu khang ding e ni. Mei khang tei pingna, thanmei now swan zi gay tuang ni. Hei tei, phuamling tuang kathuk khat nai tin the, impediments gay nai. Canon Law 1083 khou rui na 194, 95 nganv impediment sim samei thu, now kau now la nimei tuang khou, tagut nuh lak nimei, kachaeng khou kham bammei, process thuina ta ngam makmei tuang azuh na hei ti tabui, thalou puni, impediment of age, tingkum tang makmei kula la sa kum ti the. Tingkum ruh padeih tang makmei twna rui mi nuh mak ge Catholic phuamling khou thu. Tau renew canon law Pope Francis rui na sw pat damei tei thu 16 years khou e tumei khang. Ai ni pa refer swlou phang mak tuang. Internet ram si le Tamenglong khou. Gaymei guay khang 18. Mei tang makmei rui na, now kau now la ne twna, parish priest daeng guang khou, parish priest nthau gan nuh the. Father Stanis, if a girl comes to you below 14 years of age, what will you do? Tell her to wait for another a year or two. Si, Catholic mei thu, kum de thu, Catholic mei phuamling mo, rules ram gay le, bam bam ni mak de. Bam bam zimei guay tat tho, bam nimei daban nai di. Tingkum khou, foreign country khou, western country khou, azuh mansei, ningting mak guay, theologians guay, sui, sui, suina, nchumhmei kiu tabui thu phu tow pan cho twna, zip khang thay mak, tu khang thay mak twna, lairik pazing pathang kathay lana, kalum lan sw bammei nunc guay. Kanang sui tang ra, duinang sui tang ra. Oho, hei khou pu di ke ni. Every year there are thousands get reconverting to Catholicism. Daban nai gay di. Bamzimei guay thu. Cameron English khou, get out. Apou gay phuak pou. Hi se, thei kum joke sw sui hangmei pu tuang English ta ni kinglou khou mei lung thau hak tu ni. Karak ra khou kumna tinuilou khou na de. Cameron mei guay ai ta niau. Sw ra diu Father KC James first kamei ai ta diang pu ramei. Kasi khai bi mung kum ni the. Impediments of age guay the tingkum tang makmei. Impediments of impotence. Tus tau mo. Thay gay di ni. Impotence mei kaba ke thay dui. Zip thau makmei, nang sa ra khou. Ngan mak guay. Si, kamei, latowmei nai na. Congratulations. Thow rui na, now na, nai khang twna, now kau ni the, twna kau la tiki. Kalum mak ding ni thu tabui khang gaeng ding na. Gaeng mak ding e. Ni, kum tuang han di na. Nang now na kazauh na dung mak mak bam ni. Nkhui tam swlou na liak mak ni tabui sw. Mei khang kamei the tabui khang now kau bam na. Si, latow e. Nganvmei guay na mi de. Interest makmei ni na gay de, tumei guay ni. Mei tuang khou phuamling rui na thu, zausin gu rui na. Impotence. Perpetual or antecedent. Antecedent. Kau mak khou rui, kapumc khou sa makna, mei tuang, Ravguangc rui tiilou bam sini, kakhou, zei khou rui ni, pumc khou rui ni, sa makna. Tinsiang thau mak makmei. Khatni, now kaulou tang lana, leina kha guanglouna, tabui chu, kakhou guang tang makmei. Mei hei, mpeyna kha, kaikhun khou pat bammei tuang pari thi de hei de. Ai taw nui nina sa bammei tiki, mei hei kachang changna pat bammei pari thi de. Nangniw thaylou o. America khou 60% of divorce took place because of what? Because of mouth smells. Kamuang thiu rim, mun thiu rim nam si khou ruina 60% of couples divorce sw bam e. Nganv guay khou ni, hu tham gay ni si. Kuang ka kha na khou, talap tu le na kuang, nang now dang kuang zip, phou rui zip nuh ding na sw ne. Dilung flask khou ready swna laylou tiu. Muang rim nam si khou na rui sin, now kau, now lamei, ntam bammei zu nai ne kandih khou. Thalou khwan brush swna mei daban how ti si he. Important samei thu, muang ta mak khe. Mei hei Ravguangc rui tiiloumei taanv kiu, na kasiam khang maansei, nzianmei khat le khat tii kari namei kiu sw nuh mak ding de thu, now thu kaw nuh mak, mi nuh mak ding hi si. Hei zaeng khou rui, phuamling rui thu mei ta how huna, mei tuang problem pat puni, tumei khou rui ni, gaanvmei khou rui ni suai pat puni, twmei zaeng khou rui na, mei guay khang tei, tabui thiak khou rui, tabui zaeng khou rui, nowna lamei tuang, kawmei tuang kasiam ni cho, twmei ni azu law, canon law khou nai bam tuang the. Kummei thei thu, tabui sw dat khang tha. Nang rui thayna, thayna, ntumei rui nganvmei ta, mei thu, ai thay the, kamei, kum nuh makmei pu di the, tui the. Meic kai ta guang ri tho. Nang khang maan khang ni the. Changam tui khang ni the. Guang ri tho. Nganvmei ni ntumei pui tei how lana, mei khou defect, mei tuang khou nai, na, infertility ta sa pi tuangmei de, de, infertility bai de. Na bam simei tamei ai taw sa bammei ha. Mei interest makmei tei sa bam tuang. Pum thei hei ta de. Ni kazi hak de khou hei. Mei ta thay ta thu, gu nuh mak khe. Chakhwang swlou di tho, agam rui tho. Impediments of disparity of cult worship. Ravchap baihmei, baihmei tuang riak ta bammei, culture baihmei ta worship daw kathiak kariak baihmei nunc ta kaw nimei tuang khou tho. A marriage between two persons, one of whom has been baptized in the Catholic Church or received into it, and other of whom is not baptized, is invalid. Nang thu duilup la tiki, nang kaw namei pui, nang guang namei pu tei duilup mak ge thei thu, nang tuang marriage is not a valid marriage. Hindumei ta Catholicmei pu rui kaw khang, Hindumei pui ta, kamei ta duilup rey nina the, nang tuang thanmei now swan mak khou. Kamei ta duilup makna nang kaw nuh mak khe, tu tuang e. Niw notes khou nai ngam de, ai taw sa du lizi the. Kumna impediment of ligament. Ligament, mei rammei Latin the. Father Timothy thu Rome thu rui guangmei e, kamei Latin kaniw khou expert sw bam khang e. Prior bond. Ai anow kaw taanv la tiki, anow ntam lana, swn thanlou mak lana, divorce tuang, tabui tuang, tabui sa sw dissolve swlou makna, ganv khat ta kaw dat ne, nthanmei now pasuan dat ne, now khat kaw dat ne twmei thu nuh mak khe. Kumna guangmei ta thu, parish priest na sindanlou patna thau si nuh the. No, Catholic Church nuhmei hei ta de. Nang now kaw ta la kummei, kummei ta nang ganv na ta la kummei ruina mei tei nthan thiakna mei di the, divorce tuang kumlou thina twmei tuang competent authorities akhat khou rui laa lana proceed swmei thei, pang pang, lungcraengmei lat sa ta pangmei pangma gut nuh mak khe khou ta. Swmei ni lungcraengmei guay pangmei pangma gut nuh mak khe. Catholic Church tuang now swan thu by chance mak ge. It should be always total self-giving of each one another, to each other, in the presence of the official witness, two witnesses. Kum makna anyhow, my style, your style, it will not work. Impediment of perpetual vow of chastity. Si. Thow rui now kaw nuh mak tuang. Sisters guay, brothers guay, public khou vows lou lana chastity, pum than khang Ravguangc khang rui twna guangcdic khang rui taanv bammei guay, publicly katuang taanv ramh swn than makna tabui chu makna anyhow sw nuh mak khe twmei tuang ni nai the. Hei ta sa saeng zi the, sister guay hei ta ban zung ling bam ta how e. Mi ni mi ning sa nai bam tuang chu. Sa du de. Niw kak khou thu kaimei. Thuan daw share swlou tuangmei. Kaneimei khou abduction ni. Namphu namlak, nowzay ta rui khu khou sampan, nang khang now thiamlou the twna. Nkhatpu tei nduang lana, tapat bammei pui tei, namphu nim lana, kamuang thing lana, zay guangna now kaw khang twna nuhmei. Catholic Church rui hei ta lou tumei. Impediment of crimen. Hei rui na tabui tu the. Ai hei anow naimei di the, anow naimei di the tiki. Meipui hei, akai gaymei pui hei kummei the, ai rui howlou damei pui hei, how gay hian kum di, anow khang suang twna. Anow ta zip pi chaeng, swluailou lana, khatni food poisoning swlou lana, ai meipui ta kaw ni khou rui, mei tuang pat nuhmei. Ntumei ne, aganv hei kalun si guang the, ai karaeng the, zauczang tan the, mba tan the, guangna kagit tan the, ai karaeng the twna, neih khat zip kei kani ho, ai chap chana, kakhang tabui chu. Food khou ni, dui khou ni, titulouna, titheilou lana, mi de kan the baihmei kai the. No, hei ta ni phuamling rui nuh makmei the. Zeiriang kathumh tuan makmei nowpu sw nuh mak ge. Phuamling tuang latdanv nai bam the, sa da zi the. Impediment of affinity, mei ni sa zi the, thay ngam bam tuang the, kariang karuai. Impediment of spiritual relationship ni nai. Ai rui na ganv khat ta duiluploumei na tei, khatni duilup pui nungc tei, ai rui rapui rapu sw la tiki, mei na tei ai kaw nuhmei. Impediment of legal adoption. Ai rui makuatloumei na tu, makuat luatna, tabui chu kapui kapu makmei na bam ni, ganv khat kai na bam ni. Makuat thau lana, mei na tei ai kaw nuhmei. Simei tuang azuh, phuamling rui tiilou bammei nai gay the. Hei guay tei kaguayna santhui thik ti kai thu. Ai ni prepare swlou tina, salou ban the taw minute. Ganv nai di. Sa du. Invalid marriage, tana nuh makmei, latu makmei, khatsin nchumh makmei khou makmei, ta kaimei tuang tei thu, tabui bui khou rui cho tu ta, ai sa kai kamei impediment guay khou ta the. Khat da ruina, defect of consent ni, consent tiimei ganv khou tei. Ai, heipou, heiliu, nang ta nzianna lungcnit the, neihla pui ganv khou ni, ryanra pui ganv khou ni, zaengsi pui ganv khou ni, tabui ganv khou ni, theihmei rui tintam mak san, nang gaanv sw ni the, nang now sw ni the, twna, samei tuang lat tei, san than mak ge thei ni. Ai nang ta nzian ni the, zaeng gaymei pui ganv, syan gaymei pui ganv khou na, twna sa nuh mak khe si niu thu. Mei ta san than thiak, thiakmei the, nang tuang marriage ni, tanglumlou the, invalid. Bang khat thu, namphu khou rui sw bammei ni nai khuni nuh na. Defect of consent nai the, defect of form, ai kala sa bam de the. Witness kanei mak, official witness mak. Tui the, sw nuh mak ge, nowpei, nowpou, bang khat, absent sw the, now sw nuh mak ge. Ei, sei dau thu, phone ganv ni tiki nang Dubai thu bam the, Singapore bam the, Father khou Tamenglong bammei parish priest suanlou puni the, chui, online khou ni, Zoom khou. No, nuh mak khe, e ta ne. If the form, canonical form is not okay or it has a defect, it cannot, nuh mak khe. Then, coercion or force or threat, under threat. Meipu tei nang pat la riu de. Kapui rui na sa tina namphu ni. Guangzi hak sini. Namphu. Swan nuhmei. Meipui tei nang pat la riu de. twna ganv khat rui kawmei tha. Twna puipu rui ni, ana ta nang kawmei tha zauclou. Nang phu khou tikawmei tha. No, nuh mak khe, invalid. Suanlou ba tang sini. That marriage is invalid. Meic guayna king bam dai? Are you all with me? Yes. Are we still together? Yes. Mei tei, aniu thay than thiak theilou mak ge thei. Nuh makpui zaeng rui sa bam tuang the, sa saengmei sini. Gaymei lang thu, daban nai tiki sa lak khe, tau hei, remote preparation, marriage khang tabui zaeng khou ruina, validity and licity tabui tau ni. Validity samei thu, it refers to those explicit things required by law for an act to occur. Licity refers to those things required by law to be observed for an act to occur legitimately or legally. Tawmei lam khou English lak han si zaeng rui na salou the. Now suan nimei, twna nganv, tumei nganvmei bang kariulou nimei, kaikhunc pa nimei hei, aniu khou thu, nchumhmei khou, chamdanv suimei khou, chapchana phuamling tuang riakdanv khou tat kai nthuihna swlou mak ge thei, valid marriage sw makpui zaeng khou ruina, mei khang tei tabui swna preparation kage nai cho twmei tina salou ni the. Mei kiu tabui sw thei gay puni bo tu the. Nang ruina asei kum hei 2022 khou ai now kaw ni the twmei nai the thu. Ntaw ruina remote preparation. Those who are thirsty, come. Pari rasaengmei o tu tuang the. Thangc ku thi de. Nang mi tha. Mimei ni. Mi makmei, mi makmei di ni. Chi. Nganv guay. Mei kummei ta kaw ni the tu ni. Chapchana latpiulou tho. Swchuina swlou de. Khou ranzin ranza sam khou ruiba thutlou gui guina ta bammei za thu kaw taw tu mak khe mei de tu si. Remote preparation, preparation for marriage. What is remote preparation? Remote samei thu du thaeng rui, from far away. Tingkum khat nai di hei, tingkum kanei nai di hei, atuang now suan nimei hei reymei khou kum puni. Ai catechism phuamling khou rui thei chuina, laa chuina, laa rey kha, father khou tan lana, thay makmei than tarey kha, kum puni bo, kum puni cho, kum lang nina cho, kum cho. You can start preparing 1 year, 2 years before your marriage. Fathers guay ne, pastors guay ne, catechism oja guay ne, tabui guay ne, preaching on this marriage. Mansei guay khou, to the faithful, mei hei kum khang, mei hei phuamling rui dilou bammei kum tuang e, kum tuang e twmei tuang preaching ni tii khang, khatni mei guay ta aniu ruina lou chui khang. And we have social communication nowadays. Share with one another. YouTube khou gut tho, khou hei tabui a, rappers khatni lamei na ta reels tabui bui cho twna guay te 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 te. Mei na ta zauc mak khang nangniw kum tuang mobile sen bam tuang. Ai mei lu ta the karaeng nangmei panty khou de. Te de te de te de ai swan si swan kalui zi ni. Ntumei guay kani, Ruangmei khou dungc bammei guay ni kaidau khwang thi si mei lu ta mpatlouna lam bammei ni. Kum de di si. Ai, gang na mak khe mei ta de. Tiki zauc bam guay ni, subscribe bam guay kani, nimleng kanei kathumh na ni, post louna zauc de di si. YouTube khou gut tiu, there are so many Catholic channels. Tabui cho, sermon thay mak khe, catechism tuang slide thay mak khe, tabui the, taban naina, mei guay ta zauc lana, prepare remotely, u thu ruina tingkum khat kanei hu thu rui sw guang the. Proximate preparation. Thamei thu, kading guang tang ni khou, diocese akhat rui, bishop guay rui, phuamling rui swlou bammei tuang khou tei, hei kum thu, hei kum thu twna swlou mak khou tei, kummei, kumna, arrange sw ku tu taw mak kaganv tang the. American Catholic bishops, American Catholic bishops ruina, meic kai thu tiilou e, 6 months process, 6 months process. Assam khou na sini, Adivasi le Boro kaniw hei process pura 1 month mei thu 3 weeks class di de. Hei khou thu Ruangmei kak khou thu mei tuang class lai thei, now suanzi na pak ta ngam kan di. Hapta kathumh mei the bu khat chap chana father akhat rui na nsam chaina now suan mak khou chap chana preparation ti tuang de mei kai thu. 1 month, 3 weeks. America khou thu 6 month process. Catechesis. Tabui documents kage naimei, nuptial inquiry tabui mei guay ta kasiam lana, ram guayna taw manu thini, thui thini ta khou, okay, let us enter into marriage. See. Tiki Catholic Church khou rules gay langna, tabui gay langna, as father, parish priest ta yu guang kai tiki, bammei twna nei khar kai da thu, guang da thu twna tat da han, assistant rui na thu, akhou thu ai thaymei sw, akhou ngam tilou mak ki mei. Nthuimei tuang taanv hei, ai tam bammei pu, ai tam bammei pui le, guang thung khang, gayna ta kai khang, tabui sw tha gay puni bo. Kasa kariak khou, kathuk kalik ai kumna thay hu cho. Mei hei, ntaw rui na kakhan thau nuh the, asei zingbangc rui. So, what makes all this, after all this, kaguayna sa dut tu kai ba khou, conclusion khou, what makes marriage a sacrament? Now suan now sammei, tumei gaymei bang rui mei sacrament twna tabui zaeng khou kaw nuhna kaw tuang, tabui tuang lam khou rui tui thei. In affirming the sacramental aspect of Christian marriage, the church was officially saying that marriage among Christians was sacred. It's a holy thing. It is not tamasa. It's not a wedding. Your wedding lasts only a day. Wedding thu tingmik khatna de, now suanmei thu. Tiki marriage lasts forever. Your wedding ends with guakpi zan, supi zan, guaypi zan, finish. With some dance, over. But your marriage is till your grave, till death separates you. It is a holy thing that it was intended by God. See, Ravguangc lungning dine, Ravguangc chwn dine si. Nang mei ai ta maansei kasiam biu khang ngam tilou bammei kiu, Ravguangc rui ningmei hamh mak na sw. Ntaw ganv hei now kaw now la lana, tabui tuang sw tha. Ravguangc tuang chwn khou mak khe. Latryan sw nganv sat. Now gay tiki ngam mak khe. Contraceptives use sw thau the. Condom use sw thau the. Now puan mak kha. Pu tu thau the. Now rigan thau the. Catholic Church is not for this. Catholic Church is strongly against this. Kummei the thu nang tuang marriage hei Ravguangc rui chwnmei mak khe, ningmei mak khe na. It is a holy thing. It is a sacred intended by God. It is a so profound symbol of God's relationship with His people. Israelmei guay ta Ravguangc rui na, You will be my people and I will be your God. It's a relationship, covenantal relationship, forever. Mei tuang symbol tei, Ravguangc le maansei hei nzianna, nzianmei riang khou banglou bammei, mei ti hei Ravguangc rui na maansei na khou ni, tumei le gaymei tini, karam nzian kum, maansei nunc ta nzianmei kum, tumei ni gaymei ni khat le khat ta nzianna, mei tuang relation mei hei nai bam o twna symbol now swan tau Ravguangc tuang. There are so many biblical passages daban nai Ravguangc le maansei or symbol of marriage Bible khou. Hosea khou tini the, tabui khou the, prophet azu Isaiah khou tini pa kai tiu. Khou ai biblical roots ganv sa tiilou kan e. Niw PDF khou phangmei guay ruina pa ta dat nuh the. Heikumna God's relationship with his people, the members of the church. Sacraments are created human symbolic actions that make available and point to God's presence and power. Now swanmei tuang, aniu tuang takei bammei tuang symbols hei, khatni sacraments hei, aniu guay tuang sacraments tanei naimei hei maansei na rui kasiamhlou tuang de. Aniu mik khou how gay khang thu action activity taanc pat bam ta thu. Tiki thu, mei khou tei God is present. There is a power in the sacrament. Sacraments are inward, no, outward signs of inward grace. Na kai rui sa e. Kapaeng khou lianlou bammei, aniu rui mik rui how tangmei symbol, signs azu, dui lupmei, ramhmei, thau taimei, ei tu symbolic actions, activity. Outward signs, tiki inwardly, aniu rui mik rui how makmei, inward grace. Zauzian, suaihiam, khou ta nai tuang the. Heikummei zaeng khou ruina, sacrament, now swanmei tuang sacrament hei ni, Ravguangc karana mak khe bammei, Ravguangc, God's presence and power khou tei aniu now swan bam khou kailou the, nang tuang sacrament nang ruina sui, baanv sui lana now swanlou khou tei. Kangam nai the, Jisu Khrista phuamling le twna, the bride and bridegrooms, the church and Christ. Mei tei kariumei kum, kamei ni kahak ni bam tuang the. Heikum twmei zaeng khou ruina, gradually, phuamling church ruina, mei tuang sacrament hei, nthuihmei, gaymei, nchumhzihmei khou taanc kho twna kasiamhlou tuang the. Pang pang pope ruina, bishop ruina, ningningmei khou kasiamhlou tuang mak khe. Then marriage and sacramental creation. Last concluding part de he. Nkham lengmei di the. Marriage and sacramental creation. Now swanloumei, tumei gaymei, bang kariuloumei, le creation, creationism taw damcloumei Ravguangc ruina, ramh kata karana kalulung tuang damcloumei tuang kanei chakriu bu khou tabui cho. If we look at creation like Saint Augustine, aimei de, amu ku mak thu ai ni Saint Augustine panty de, before conversion. Zauc ni zang tang de, sini how tulou de, boarding khou bamna thau ni thau galou de. Saint Augustine khang suang si khatna lungcloumei pu de, taw ding bammei de. Pamei kan se, high school students guay ni ariuna, Father ku the tro, angakna, kamuang hana, taw nganvna lan kai de ngam makmei ni zu how bammei. Ai rui se tiiloumei pui guay ni message thau guang ni congratulation twna. Sa si nganv satloumei pu de. Now swanmei tuang tei zauc kai thiu, creation damcloumei tuang, nthanmei Augustine ruina, kamei kalung lai dana, kana namei pu di de, Saint Augustine hei. Mbaanv khou hei di the twna hero taloumei pu dina. Meic zanc kiu ai ni phakluai din de kum nina ni. Taw thu kumna mak khe. Kalumlou o. Kum ni bam sin. Kum mak khang kalumlou o. Tu tuang e. Kum palou ti tei thu ai sei sa kai kummei lat guay hei. But bai bang ni the. Nu pla khe. Kalum khalou thu. Looking for God, for signs of God. Ravguangc rui tiiloumei khudam symbols azuh ta Augustine ruina zauc kaningna bam khwan e. Kum khou, he said, we can find in them everywhere. Ramh kaguayna khou, all creation ultimately came from the mind and heart of God. Ramh kaguayna damcloumei Ravguangc tuang ningting, pumtan, lungthu khou rui pat tuang the twna nthanmei Augustine rui salou the. Or as we say in the Nicene Creed, Nicene tuang Creed khou ni nai e, all things seen and unseen, how tangmei, how tang thui makmei guay tei ni, it comes from, proceeds from the Father, Ravguangc khou. Kum tei thu, so with the right frame of the mind of God, Ravguangc tuang lungning khou taw nang le ai gut twna, just go inside the mind of God. And with God's grace, katuang zauzian pang khou rui, tabui sw neng, aniu rui how puni. Oh, in everything and anything, really, it was or it is very good. So, we recall, when God looked at all the creation He has created, Ravguangc rui kamei damcloumei kapumc ta katana zauc lana, especially humankind, maansei damcloumei ta how bi ganv khou tabui lat salou cho Ravguangc rui? It was very good. Gay the. Charyn bram gay di the twna salou the. Then mei hei tabui cho sei, sacrament of marriage hei nang le ai Ravguangc tuang mind khou tei, lungning khou tei gutna zauc tiu. Now swanmei kiu gay ni si cho, you will tell, it is very, very good. I will say, it is very good. Kummei zaeng khou ruina aniu guay hei big picture of the sacramental marriage aniu lungning khou phuamlingmei na khat chabuan, nthuihmei chabuan khat sw e tei thu, mei hei Ravguangc tuang lungning hei tabui cho tw thei kamei rui ningmei hei lifelong total self-giving kamei ruina tiilou tuang the, tumei lengganmei khou. Mei tei kariu khang tiilou tuang ding e ni, how good it is. So we should be able to see the mind of God, enter into the head of God. The firstborn of new creation. Firstborn of new creation in the person of Christ. Hei khou sin thau khou rui guang tuang Mary bungkuak khou rui. Kummei tei thu Ravguangc na sini pui khat, tumei khat bungkuak khou rui guang e tei thu, what is the mind of God? How big it will be, how merciful. If you have, or nang ruina taw nganv, till today, if you have seen marriages, weddings, it is a sign that God still loves the world. If you find holy matrimony in many churches, villages, parishes, it is a sign that God still loves that parish. It is a sign that God still loves that village. As long as wedding takes place in the church, it is a sign that God still loves you and me. So, including all this, even the marriage was transformed into a creation. It is very good. Thuanc ku the.